Bonjour les enfants, bonjour les parents. Aujourd'hui, démarre le cours de rattrapage. Et qu'est-ce qu'on va faire? Nous allons chanter et faire le petit trait. Avec qui? Avec papa, maman, petit frère, petite sœur, grand frère, grande sœur. Allons-y, c'est parti. Quand trois poules vont au champ, la première va devant, la deuxième suit la première, la troisième vient la dernière. Quand trois poules s'en vont au champ, la première va devant. Quand trois poules s'en vont au champ, la première va devant, la deuxième suit la première, la troisième vient la dernière. Quand trois poules s'en vont au champ, la première va devant. Bye bye, à la prochaine. Bye. Bisous.